Hello, yawng ni ngwi pyaw hkam ja nga ai kun? Ya kalang mi bai, blog langai mi galaw ai ladat hpe bai tsun dan maw wa na hku re. Blog galaw ai ladat gaw lam amyu myu nga ai hku rai nga ai. Dai kaw e, Jinghpaw tingsan loi dum ai, Jinghpaw tingsan chye da ai ladat hpe sha, n chye shi ai manaw manang ni hte du sa ai manaw manang ni a matu, galaw, ndai video tutorial hpe galaw da ai hku rai nga ai. Blog langai mi galaw na sai nga jang, tinang gaw Gmail account langai mi nga ra ai hku rai nga ai. Dai Gmail account langai mi hte sha blog law law mu mai hpaw la ai hku rai nga ai. Ya anhte internet ntsa gaw blog langai mi hpaw na sai nga jang, Google kaw sa dat ga, ngu jang, dai gaw Blogger ngu na kyet bang dat ga. Blogger ngu na kyet bang dat ai shaloi, ndai gaw create your free blog nga na, anhte blog langai mi hpaw la na shara nga na re, dai gaw anhte click dat ga, ngu sai nga jang, tinang na Gmail hte tinang na password hpe kyet bang dat ga. Ya, kata de du sai i, kata de du sai nga jang, ya ndai gaw, ndai Gmail account hte ndai gaw blog langai mi hpaw da ngut sai hku rai nga. Dai blog a mying gaw Jinghpaw nga na hpaw da sai. Ya, tinang gaw blog nnan hpaw la na sai nga jang, grau sa ra na i nga yang, ndai gaw new blog nga i, ndai new blog nga ndai gaw click dat ga i. Ndai hku click dat ai shaloi, anhte blog langai mi hpe register galaw la na matu, ndai gaw, mying ni, hkring dat ni, ndai template ni hpe lata la ai shara pru wa na re. Dai gaw, ya, shawng ningnan tinang a blog hpe gara baw mying jaw na, gara hku mying jaw na, ngu hpe bawnu gaw sawn da ga i. Ya, Jinghpaw tingsan gaw, Edin Sun ngu na blog langai mi hpaw mayu ai hku rai nga ai. Dan yang, Edin Sun ngu na mying jaw dat sai. Dai gaw she address, ndai gaw hkring dat i, ya ga shadawn ndai Jinghpaw tingsan nga jang, Jinghpaw tingsan blogspot nga na, Jinghpaw tingsan na blog hkring dat gaw dai rai sai hku rai nga, internet laika ntsa, laika man ntsa gaw gaw. Ya, anhte na Edin Sun nga ndai na hkring dat gaw, hpa baw rai na i nga jang, anhte ya tam dat yu ai i. Edin Sun ngu ai mying n mai lang mat sai hku rai nga na yang, N lahkawng bai galaw yu. N lahkawng galaw timung n mai lang mat sai, dan yang gaw, mai lang ai mying hpe tinang gaw, N A, Nampan Sun. Nampan Sun nga jang mai lang ai hku rai nga. Dan jang gaw, Nampan Sun, ndai .blogspot.com nga ndai gaw ya, Jinghpaw tingsan nnan hpaw dat ai blog a mying rai na hku rai nga ai. Ya, dan jang gaw, kaga langai mi i, Edin Mau Mui. Edin Mau Mui nga jang mu n mai ai hku rai nga i, dan jang, Edin Sun ngu ai ndai, ndai gaw dash hkan dat jang, ndai Edin Sun ngu ai ndai hkring dat gaw bai mai lang sai hku rai nga. Dan jang, ya ndai hkring dat hpe lu sai nga jang, ya anhte template i, ndai template ngu gaw, anhte nta htingra hte bung ai hku rai nga, tsun ga nga jang, ndai gaw ya, shi jaw da ai kaw na, gara mi lata yang lata manghkang n nga i, ndai gaw hpang e, tinang bai mai galai la majaw, manghkang n nga hku rai nga, ndai hpe ngut sai nga jang, lata la ngut sai nga jang, ndai gaw create blog nga nga i, dai gaw click dat ga i. Dai adan yang shi gaw, anhte na ndai mying hpe register galaw ya taw sai hku rai nga ai. Ya anhte Edin Sun ngu ai ndai blog gaw anhte ndai internet laika man gaw register galaw ngut sai hku rai nga ai. Ya ndai Gmail ndai hte ha, blog lahkawng hpaw da hku rai nga, langai mi gaw Jinghpaw, langai mi gaw Edin Sun. Ya anhte gaw Edin Sun ngu ai ndai blog nnan i, blog nnan hpaw da hku rai nga. Dan jang, ya, anhte na blog hpe yu dat yu ai i, view blog nga gaw click dat ga. Ndai gaw ya she hpaw dat ai anhte a Edin Sun ngu ai blog nnan rai sai hku rai nga ai. Ndai blog gaw anhte gaw mying lu sai, hkring dat lu sai, nta htingra, blog htingra lu sai. Rai jang, ya anhte hpa baw naw galaw ra i nga jang, anhte mari da, anhte la da ai htingra gaw anhte nta shachyaw ra ai. Dai nta kata gaw arung arai ni bang ra ai. Nta hpe shatsawm shahtap ra ai. Dai baw ni bai galaw ra sai hku rai nga. Dan rai jang, nta shachyaw na nga jang mu, anhte nta hpe htap gade shachyaw na nga sai, dai baw ni nga ai zawn, Block langai mi galaw na sai nga jang, block hpe kaning re sidebar hte gara hku ladat galaw na nga, ya Jinghpaw Tingsan na block hpe yu ga nga jang gaw, two sidebar in, dai gaw sidebar langai mi, ndai de ngai mi sidebar lahkawng hte rai na hpaw da hku rai nga ai. Ya anhte gaw dai hpe lata la na sai nga jang, ndai gaw i, shi option galaw na shara nga ai, dai option gaw sa na anhte gaw, ning gaw template nga i, ndai template ngu ndai gaw nta htingra, nta htingra rai nga ai, dai template ngu hpe click dat ga i, template ngu hpe click dat ai shaloi, ndai gaw anhte na template hpe anhte gaw gara hku galaw la na ngu ai option jaw da hku rai nga ai, dai gaw ye, lama na ndai edit HTML nga gaw click dat sai nga jang gaw, ndai gaw HTML chye na ai ni a matu rai na re. Ya law law se gaw anhte gaw nnan re ai majaw, ndai gaw n sa ga i, anhte gaw ndai customize nga i, ndai customize nga gaw click dat ai shaloi, ya anhte na nta htingra, anhte na nta htingra hpe anhte mu taw sai. Dai gaw anhte gaw ya nta gaw gap na, nta gaw gap na nga yang shawng ningnan layout gaw sa ga i. Ndai layout ngu gaw nta hpe gara hku shachyaw na, block hpe gara hku shachyaw na, ya ga shadawn, ndai nga jang gaw shi gaw two sidebar i, ndai de ngai mi, ndai hkran de ngai mi i, ngu jang header hte rai na, ngai mi ngu jang ndai gaw, shi ndai gaw amyu myu jaw da i, tinang ra dum ai, tinang manu dum ai, tinang a idea lu ai hpe tinang gaw lata la ga, Jinghpaw Tingsan gaw two sidebar ra ai majaw, two sidebar hpe lata na ndai gaw apply galaw dat ga i, apply to block nga yang ngut sai. Ya ndai template ndai gaw, ndai nta ndai gaw anhte ndai hku two sidebar hte rai na ndai shachyaw da sai hku rai nga ai. Ya nta shachyaw ngut sai nga jang, anhte hpa baw bai galaw na i nga jang, anhte gaw nta dai hpe gade ram kaba ai hku galaw na, gade ram kaba ai shachyaw na, dai bai rai sai i, gade ram kaba ai shachyaw na ngu gaw, ya ndai gaw 930 i, shi gaw 930 hte galaw da nga jang, anhte lai mi kaba la ga i, tinang ra ai ram mai kaba la dai gaw, 1100. Jinghpaw Tingsan gaw ndai hpe 1100 kaba la ngut sai. Ndai gaw shi na nta i, nta gaw 1100 kaba ai. Dai gaw she sidebar, sidebar hpe mung 210 ram kaba dat ai. Left right i, left right, lapai lahkra 210 ram kaba ai galaw da ngut sai nga jang, apply galaw dat ga. Ya anhte nta mung shachyaw ngut sai, nta hpe gade ram kaba ai htap gade gaw gap na nga mung galaw ngut sai nga jang, ya nta shatsawm na, nta n shatsawm shi yang, anhte a htingra hpe anhte gaw background i, ndai background hpe anhte gaw kala hte galaw na i, shing n rai yang sumla hte galaw na i nga i, ndai gaw ya shi gaw jaw da sumla gaw ndai rai nga i, dai gaw anhte ndai shi option i, ndai three kan zawn zawn re ndai hpe click dat ai shaloi, shi gaw sumla amyu myu pru wa na i, ndai sumla ndai ni Google kaw na jaw da rai nga i ya, ndai gaw i, tinang amyu myu ra ai hpe click i. Ndai gaw tinang ra ai hpe lata la, shing n rai yang mung, shanhte jaw da, Google kaw na jaw da ai hpe tinang gaw n ra ai nga jang, tinang hkrai tinang a computer kaw na tim mai upload law bang la i, ndai upload image nga gaw click na she, tinang a computer kaw na file hpe lata bang dat ya ga i. Ya shi upload law dat sai. Okay. Done nga ndai gaw click dat sai nga jang, ya ndai gaw anhte na sumla hte na background sumla rai masai i. Dai gaw he amyu myu naw mai galai la i, ndai gaw sumla hpe gara hku tawn na nga i. Ndai kau tsawm ai nga jang, ndai hku tawn na, ngut sai nga jang, apply galaw dat ga i. Ya anhte na block background mung ngut sai nga jang, ya anhte gaw block hpe ndai advance nga gaw click dat ai shaloi, ndai block hpe shatsawm shahtap na matu, kala ni hte i, tinang gara hku ra ai nga, ndai kala gaw tinang na myit ra rai sai i, ndai gaw background nga i, ndai background ngu, ndai block a background rai sai i, ndai gaw other background ngu, mi anhte ndai gaw sumla hte bang da, ya gaw sumla n ra ai. Sumla n ra ai nga jang, anhte gaw background kaw sa na sumla hpe remove sa galaw ga. Okay. Nga jang advance gaw bai click dat na ndai background gaw ahkyeng ra ai i, hpa ra ai i, ya tinang gaw achyang ra ai i, ahtoi asit i, ya law law sai gaw, Jinghpaw Tingsan gaw lai mi asit crazy re nga jang gaw, asit hpe ndai hku click da ga i. Lata da sai ngut sai nga ya ndai header background, header background ngu gaw ya ndai gaw 18 sun nga pru taw dai gaw header ga baw rai nga i, ndai gaw tinang ra ai langai ngai hpe click na i. Ndai hku jaw da ngu sai, ngu sai yang post background. Ndai post background gaw anhte laika ka jang, anhte laika a hpang kaw na background rai na re i, dai hpe gaw ahpraw sha tawn da ga i, ahpraw n rai yang mung achyang i, ahpraw grau tsawm na re i. Dai gaw tinang ra ai galaw la ga i, ndai gaw link ni i, ndai gaw blog title ni i, shi gaw ndai gaw langai mi click dat shagu lu gaw, shi gaw hpabaw re, hpabaw re nga shi gaw, ndai tsun zawn ni na i, ahkyeng tsun zawn ni na, ndai hku madun na rai nga i, dai hpe yu na tinang gaw, kala ni tinang ra ai kala hpe shatsawm shahtap la ga, ngu sai nga jang, galaw ngut shagu, ndai gaw apply galaw dat ga i. Ndai hku galaw ngut sai nga jang, ndai gaw tinang gaw ndai hpe preview mai galaw yu i, ndai hpe yu dat ai shaloi, ya anhte na blog gaw ndai hku rai na shatsawm da ngut sai i. Ya gaw nta foundation ni ram ram ngut wa sai. Ya dan yang ya anhte ni gaw hpabaw bai galaw na i nga jang, ya ndai gaw back to blog ga i, ndai hpe click dat na ya anhte gaw hpabaw galaw na nga jang, ndai gaw ndai blogger option hpe lai mi tsun dan na hku re. Overview nga ndai hpe click dat ai shaloi, ndai overview ngu gaw ya, ndai anhte na blog hpe yu ai i, ndai gara hkying ten gaw, gara nhtoi gaw, marai gade gara hku yu ai nga, ndai rai nga i, ndai post, ndai gaw anhte na post ni hpe edit galaw ai lam ni rai nga ai. Dai gaw she, ndai gaw comment i, comment gaw blog gaw comment sa jaw ai ni, ndai start, ndai gaw rai jang gaw, gara nhtoi shani na marai gade yu ai, page view gade yu ai nga ni mai yu ai, ndai gaw post traffic source nga gaw, ndai gaw Facebook kaw na shang wa ai i, Google kaw na shang wa ai i, shing n rai yang mung, kaga blog hkan e na shang wa ai i, nga na mai yu ai, ngu jang audience ndai gaw, gara mungdan kaw na ya, Jinghpaw Dingsan na blog hpe United States kaw na marai langai mi sa yu taw hku rai nga. Jinghpaw Dingsan gaw ni talan kaw she nga ai, grau na United States kaw sa yu taw kun. Ya, ndai gaw, ndai hku ngut sai nga jang ya, layout i, layout ngu gaw ndai gaw, anhte na htingra hkrang rai nga i, ndai setting, template i, ndai template ndai gaw, myit na tsun sai hte maren, nta htingra design galai na sai nga jang, template gaw galai ga, layout ngu gaw, nta na ndai hkrang sumla i, dai gaw tinang gaw arung arai ni jat bang ai rai jang, ndai layout kaw na jat bang na re. Dai gaw she setting, setting ngu gaw ndai blog title ni, ndai tinang a blog shang ai Gmail ni, tinang a blog hpe kadai ni mai hti ai, tinang hkrai mai hti na i, manaw manang sha mai hti na i, nga na, tinang gaw mai lata galaw hku rai nga ai. Ya ndai de na option loi mi chye ngut sai nga, ya anhte gaw blog gaw post, laika nnan ka na i, laika nnan ka de bai sa wa yu ga, ndai gaw new post nga i, ndai ntsa gaw click dat ai shaloi ya, ndai zawn re na hkrang pru wa sai i, ndai ntsa kaw gaw anhte ga baw i, ga baw jaw na re nga jang gaw, ndai hpe gaw sawng ningnan gaw shiga ngu na majoi galaw dat ai re ngu na ga baw jaw dat sai, ngut sai nga jang, dai gaw tinang gaw laika ni ka na i, laika ni ka ngut sai nga jang, ndai de label, ndai de gaw label jaw na, hpa majaw ndai label ahkyak ai lam, label hpe gaw blog langai mi ga baw jaw na ka ngut sai hte, blog langai mi galaw, post langai mi ka ngut ai hte kalang dat label gaw jaw ra hku rai nga ai. Label ahkyak ai lam hpang de bai chye na wa na ra ai. Dai gaw, label hpe gaw anhte shiga ngu na jaw dat sai i, shiga ngu na label jaw kau dat ai, ngut jang publish galaw dat ga i. Ya ndai publish galaw dat sai. Ndai publish galaw dat ai ndai gaw anhte na, ndai gaw mai yu i, edit galaw na i, view galaw na, view nga yu dat ai shaloi, mye anhte ka dat ai blog post gaw ndai gaw pru wa sai hku rai nga, majoi galaw dat ai re nga, ga baw hte anhte ka dat ai laika gaw ndai hku pru wa sai. Okay, ya ndai gaw anhte laika ka ai ladat i, laika ka ai ladat ngut sai nga jang, ya ndai gaw sumla mara ai ladat, sumla mara ai ladat nga jang gaw, ya, ladat lahkawng nga na re. Ladat langai mi gaw, kaga hosting site hkan e sa mara da na link shaw wa ai. Dai link hpe tinang a blog kaw wa bang ai. Kaga ladat langai mi gaw, tinang a computer kaw na direct ndai blog post kaw mara ai. Dai hpe nga jang, ya blog post kaw direct mara ai hpe tsun dan na re nga jang, dai gaw sumla i, ndai insert image nga na i, ndai gaw sumla hpe click dat ai shaloi, shi lata na matu i, ndai gaw, shi ndai gaw tinang gaw i, amyu myu mai lata la i, gara kaw na sumla hpe mara na nga i, ya gaw tinang gaw tinang computer kaw na mara na re nga jang gaw, ndai gaw tinang a computer kaw shang dat i, Ngut sai nga jang, dai kaw na tinang ra ai hpe click dat ga, ngut sai nga jang, shi upload galaw sai. Ngut sai, ya upload galaw ngut sai nga select galaw dat na ndai kaw, bang dat ai shaloi ya ndai gaw anhte na internet blog post Chrome hkrang kaw pru wa na laika man re sai. Ndai hku pru wa na, ndai gaw anhte myi hte mu ai laika man. Dai gaw she HTML ngu ndai gaw shi na code rai sai i, ndai code ndai ni gaw tinang mai galai la i, ndai code ndai ni hpe tinang gaw chye edit galaw ra i, tinang ra ai design hku ra na matu i, ndai gaw tinang a blog hte htap htuk ai 400 i, 400, ndai gaw amying i, tsaw ai height ndai gaw, ndai mung 400, height mung 400, width mung 400 i, ndai hpe galaw ngut sai nga yang, compose bai galaw, bai yu dat ai shaloi ndai gaw sumla gaw kaba wa sai i. Dai gaw she anhte gaw laika bai ka na. Laika ka ngut sai nga yang label bai jaw na. Galoi timung post langai mi ka shagu label hkum malap yaw. Label jaw na. Ndai laika, ndai label hpe gaw sumla ngu na label jaw dat na. Ngut sai nga jang, yawng ngut sai, compose galaw shagu, ndai blog post ni ka ngut shagu HTML hte, ndai zawn re na HTML hte galoi publish n galaw ga i. Galoi timung ndai compose kaw bai dip na she publish galaw dat ga. Ya ndai gaw ngut sai i. Mye anhte galaw dat ai sumla gaw ya ndai zawn re na blog ntsa kaw pru wa sai i. Ya ndai gaw anhte sumla mara ngut sai. Sumla mu mara ngut sai, laika ka ai ladat mu chye sai, nga ya, ngai bai i ndai gaw i. Ndai laika ka ai shara gaw ya gaw, sumla hkrung i, video, VID, video mara chyai. Video mara ai ladat kaw mung shi gaw lahkawng nga ai. Langai mi gaw tinang a computer na kalang ta upload galaw na mara ai. Langai mi gaw YouTube hkan na hkan karawt ai masha ni mara da ai ni hpe tinang gaw embed code ni sa la na, tinang a blog kaw bai garan ai, dai zawn re ni ladat i. Ya ndai kaw gaw YouTube kaw na video ni hpe garan ai ladat, dai hpe tsun dan na re. Embed code gara hku la ai ngu, embed code gaw gara hku ahkyak ai ngu hpe tinang chye na da ra hku re. Ya shawng nnan YouTube sa dat ga i. YouTube sa dat ai shaloi, ndai gaw Kachin song. Kachin song ngu na hpaw dat ai shaloi, ndai gaw mahkawn ngai mi i, pru wa na re i, dai gaw, lawu gaw galoi timung i, share nga na i, ndai gaw jaw da i, ndai gaw, ndai share nga gaw click dat shagu shi gaw, ndai gaw share this video nga na hte embed nga nga i, ndai embed nga ndai gaw blog ni, website ni hkan e lang ai HTML hkan e mai bang ai code ni rai nga, dai hpe copy la dat ga, copy la na blog de bai wa. Ngu jang, ndai gaw, ndai compose hte galoi tim n mai wa jahkrat ai i, dai gaw, ndai gaw HTML hte galai ra i, laika ni hpa ni HTML kaw gaw, ndai shi na embed code ni bang ai shara, link ni bang ai shara rai nga ai, ndai hku wa jahkrat dat ga i, dan yang ya ndai gaw shi na embed code gaw ndai hte rai sai. Ya ndai gaw she, tinang gaw, tinang a blog hte htap manu ai achye gaw 400, shing n rai yang mung, 355 ngu na galai dat na compose galaw dat ga. Ya ndai gaw pru wa sai. YouTube ndai video gaw tinang na blog post gaw pru wa sai. Dai hpe tinang gaw laika ni naw ka mayu ai nga jang, ndai kasa i, ndai kasa jahkrat na timai ka i, dai hku galaw la ngut sai, label bai jaw ga, ngut sai nga jang, label hpe gaw VIDEO, video ngu na label jaw dat ga. Ngut sai nga jang, publish, yawng ngut sai, myit dik sai nga jang gaw, publish bai galaw dat. Publish galaw dat na, tinang gaw, ndai gaw bai yu. Yu na lama mi shut taw ha, ndai gaw, ndai hkrang gaw i, ndai gaw loi mi kaji taw ai law, naw kaba mayu nga jang, edit bai wa galaw dat. Rai na HTML gaw bai sa dat. Rai na she, ndai gaw, bai mai wa galai la i, achye hpe gaw, ndai gaw 600 ngu mai jaw dat ai i. 600 ngu na compose bai galaw dat na, update bai galaw dat na, bai mai sa yu ai i. Post kaw dip dat na, bai mai yu ai. Ya shi gaw, ndai YouTube tinang na, wora gaw kaba wa sai i. Galoi timung matsing da na yaw, ndai embed code ndai gaw, gara kaw na mi la n la, ndai embed code ndai ni hpe, tinang na ndai blog post kaw, ndai HTML i, ndai HTML shara kaw wa jahkrat dat shagu, dai video ni, sumla ni, dai ni gaw tinang na blog kaw pru wa na hku re. Dai majaw, embed code gaw ya MP3 ni hpa ni mara na mayu ai nga jang mung, tinang gaw kaga website hkan e sa mara, ngut sai nga dai kaw na embed code ni shaw la, nga tinang a blog kaw bai wa mara ya, Dai baw ladat ni rai nga hku rai nga ai. Ya, sumla mung ngut sai, ya, ndai gaw ya hpa baw bai mara na i, nga yang mahkawn i, mahkawn mara chye ga. Mahkawn mara ai ladat kaw mung, ndai kaw gaw, lami laklai ai lam rai nga, hpa majaw i nga jang, tinang a computer kaw na MP3 ni hpe direct, ndai blog post kaw n mai mara masai hku rai nga ai. Dan rai jang, tinang gaw kaga website ni gaw MP3 ni hpe sa mara na she, dai mara da ai kaw na she, embed code i malet na zawn zawn, ndai zawn zawn re embed code ni hpe tinang gaw shaw la na, tinang a ndai HTML shara kaw wa jahkrat ya ra hku rai nga i. Dan rai jang, ya, ga shadawn ga hku madun na i nga jang gaw, ndai gaw, div share, Jinghpaw dingsan na div share, jahte ya hten mat ai bai lu la i. Okay, ndai div share, ndai kaw na ya mahkawn langai mi hpe tinang gaw, wa mara mayu nga yang, ndai gaw embed code ni rai nga, ndai embed code ni hpe copy la dat na, ndai HTML click ngut sai nga jang, ndai gaw click ngut sai nga yang, ndai gaw tinang na blog hte htap manu ai i, ndai hpe 600 tawn na i, ndai gaw 300 tawn na i, nga na ndai gaw i shi gaw, shi na, tam ai, tsaw ai, ndai gade ram gang na nga hpe, tinang gaw bai mai ta, mai kajam ya i ngut jang, compose bai galaw dat na, ngut sai, ndai gaw mahkawn ngu na, tinang gaw, label bai jaw dat na, ngut sai nga, ndai hpe publish galaw dat ya i. Ndai hpe ngut jang bai yu dat ai shaloi, mi anhte MP3 mara dat ai ndai gaw i, ya, anhte na ndai blog post kaw ndai zawn na pru wa sai hku rai nga. Ya, ndai gaw MP3 mara ai ladat. Ndai gaw div share kaw, MP3 ni hpe sa upload galaw na, ndai tinang a blog kaw, bai wa mara ai ladat rai nga ai. Ya, tinang a blog kaw video chye mara sai, sumla chye mara sai, bai na, ndai MP3 ni mara na i, dai gaw ladat ni grai law ai, Jinghpaw dingsan na blog kaw mung ladat grai tsun da sai. Dai kaw na tinang gaw matut hkaja maw wa jang, grau na chye na wa na re ngu, myit mada ai hku re. Ya anhte na blog kaw ndai zawn re sai, ya anhte na hpa baw ra taw i nga jang, menu. Ya Jinghpaw dingsan gaw ndai gaw menu ni ndai hku garan da i. Ndai gaw dip dat ai shaloi menu ni i ndai hku video nga na dip dat ai shaloi shi gaw video de seng ai i ndai menu ni grai pru wa na hku rai nga ya. Dai zawn anhte na ndai gaw mung, anhte gaw menu bang la ra na hku rai nga. Menu bang la ra ai shaloi, menu bang ai ladat mung grai law ai hku rai nga. Dai kaw na loi dik htum hte, tsawm dum ai ladat langai mi, ndai CS Coke hpe Jinghpaw dingsan gaw, ndai tutorial hte rau, blog post kaw, Jinghpaw dingsan na blog kaw mara da ya i, dai hpe copy sa la dat na, bang dat sha re i. Ya, layout kaw bai sa ga i, layout kaw bai sa na ya ndai gaw, ndai ga shadawn ya ndai add a gadget nga i, ndai gaw, shi gaw, blog option kaw na shi jaw da ai ni i, tinang a blog post hpe gara hku, tinang a ndai gaw i blog hpe shatsawm shahtap na matu amyu myu naw jaw da i, dai kaw na tinang gaw, hpa tim mai bang la i, ndai gaw plus nga hpe click dat sai nga jang, dai gaw, ya ndai gaw label nga hpe, plus galaw dat na shi label i, label nga ndai gaw edit ni mai galaw i, gara hku jaw na label ni hpe amyu myu jaw i, dai hpe save galaw dat yu ga. Hai na ndai gaw blog hpe bai sa yu dat ai shaloi, ndai gaw label ni i, ndai gaw mahkawn, mahkawn gaw langai, shiga gaw langai, sumla, video nga na shi gaw label ni ndai ntsa kaw wa pru ai hku rai nga. Rai timung ya, ndai hku rai na Jinghpaw dingsan gaw n ra. Label ni hpe gaw law malawng gaw, ndai sidebar i ndai label hpe gaw, ndai de mai gang galaw dat ai i, ngu na save galaw dat ai, ngu na bai yu dat ai. Yu dat ai shaloi, myit na label ni ndai makau de du maw sai hku rai nga na, mahkawn gaw langai, shiga langai, sumla, video rai na ndai hku label ni gaw ndai de du maw sai hku rai nga. Ya anhte gaw ga baw ndai gaw, wora bang na, menu bang na, dai menu dai hpe gara hku bang na i nga jang, add a gadget nga gaw click dat na, ndai HTML, JavaScript nga, ndai HTML ngu, ndai Myen na embed code ni i, dan e zawn zawn re code ni yawng hpe ndai HTML kaw wa bang ra i, lama na, tinang gaw ndai kaw, ndai shara kaw bang mayu nga jang, ndai kaw click, gara kaw bang mayu yang, ndai gadget ndai kaw click na she, ndai kaw HTML, JavaScript nga i, dai kaw click dat ai shaloi ya, ndai kaw code ni bang ra sai i, ndai code hpe gaw, Chyum Baw Tingsan blog kaw mara da ya na re, dai kaw na, ndai code ndai hpe copy ku dat ga, jaw da ai, Chyum Baw Tingsan a blog kaw ndai code hpe jaw da na re, dai code hpe copy ku dat ga, copy ku dat na, ndai kaw wa jahkrat dat ya ga. Ndai ngu jang save galaw dat ga. Save galaw dat na, anhte na blog hpe bai yu dat ga. Ya gaw ndai gaw i maw, ndai zawn zawn re na anhte ni gaw wora ni pru wa sai. Anhte na menu ni pru wa sai. Menu ni pru wa sai gaw e, n hkum zup shi ai. Menu ni hpe ga baw ni bai jaw na, bai galai na nga sa nga jang, ndai kaw sa na, ndai jaw da ai shara kaw click na, ndai shi na edit, HTML edit galaw na shara i, ndai gaw, shi gaw, le lu jahtum gaw i, ndai gaw, link ni hpan ni jaw ai ya, ndai gaw, lama na ya, ndai gaw ya anhte na nta re nga, nta shara kaw gaw, hpa baw jaw na i nga jang ya, Edinson, ndai hpe copy ku dat ga, ntsa jahtum gaw. Copy ku dat na, ndai gaw, wa bang dat ya ga i. Ndai wa bang dat ya yang, ndai gaw mying bai galai. Nta nga na i ya, nta ngut sai nga jang, ndai link ndai gaw hpa baw jaw na i nga jang, mahkawn, tinang a jaw mayu ai menu i mahkawn ngut jang, sumla ngut jang, sumla hkrung ngut sai nga jang, computer ngut sai nga jang, shiga ngut sai nga jang, software dai gaw, tinang a blog kaw hpa baw ni bang na, hpa baw ni galaw na, ngu hte seng na, tinang gaw ngut sai nga jang, save galaw na yu dat yu ga i. Save galaw na yu dat ai shaloi ya, tinang a blog kaw gara hku pru wa na i nga mu na re yaw. Ndai zawn re na i, nta, mahkawn, sumla, sumla hkrung, computer, shiga, software. Ndai zawn re na pru wa shaloi, sumla hkrung gaw loi mi kaba taw hku rai nga. Ndai sumla hkrung galaw ai shara gaw shi gaw, kaga ni zawn n tsawm taw, jan taw. Dan re jang, ndai hpe gara hku bai di na i nga shi gaw, ndai gaw, ya jaw da ai gaw, gade rai na i nga shi, ndai code ndai ni hpe mung tinang gaw chye yu ra hku rai nga ai. Ya, nnan re nga jang gaw, loi loi hte chye yu na n re ai. Loi mi na wa sai nga jang gaw, shi hte shi chye yu wa na hku re. Ya, ndai gaw code ni gaw 103 nga i, ndai achye hpaw shi na, ndai box kasha gaw 103 hpe 120 jaw dat yu ga, 120 jaw na save galaw dat yu ga taw. Ndai rai timung, ndai sumla hkrung ndai gaw, naw, wora naw byin taw i, 120 jaw dat tim n mai ai nga jang gaw, sumla hkrung hpe mahtang anhte galai kau ga i. Ndai gaw, sumla hkrung n re sha, video ngu na galai dat ya ga i. Okay. Ndai zawn zawn re na, ya anhte ni gaw ndai hku lu sai. Dai gaw she, ndai gaw, lama na ya tinang gaw langai naw ra ai i. Ndai gaw menu langai jat mayu ai nga jang mung, hpa n tsang ra ai. Ndai gaw na menu langai mi hpe copy la dat na, de lu gaw bai copy bai kahtap dat. Ngu sai nga jang, ndai software shara gaw, ndai gaw she, labau ngu na mying bai jaw dat na save galaw dat jang, tinang a menu gaw, labau nga na langai mi jat wa na i. Ya, ndai zawn zawn re na shi gaw, n htup n tsam re, grai n tsawm taw nga jang, ndai gaw, achye gaw bai wa galai la ga. 120 kaw na, 110 de shayawm dat yu ga. Ndai zawn re na, tinang a menu ni hpe tinang gaw, menu ni hpe edit mayu jagu, ndai gaw shi gaw gwa zawn re i, nga ndai gaw sa na tinang gaw mai edit galaw la ya, tinang a myit gaw ndai kala ndai gaw n tsawm dum ai, kala galai mayu ai nga jang mung mai ai hku re. Background nga hpe sa tam dat ga i, ya ndai gaw text nga i, text nga ndai gaw, ya ndai gaw shiga nga ndai hpe asing yawng hte rai taw i, ya HTML ndai kala ni gaw mu, anhte gaw HTML code ni hte sha re i, dan rai jang, dai gaw anhte ni gaw HTML code ni hpe anhte a lut n lu jang mung n tsang ra ai, Google kaw sa dat ga, HTML, COLOUR, HTML color code ngu na gyet dat ai shaloi, ndai gaw pru wa na re. Dai gaw, ndai zawn re na color ni ra sai, tinang a, ndai gaw hpa color hte tinang gaw galaw mayu ai rai nga yang gaw, ya, ahkyeng, Jinghpaw Jinghsan gaw ahkyeng ra nga mayu ai nga jang ya, ndai gaw, ahkyeng a HTML code pru wa sai, ndai code hpe copy ku la na, ngu sai nga jang, myit na ndai gaw, i ya, ndai text nga i ndai shara gaw, tinang wa jahkrat ya, ndai gaw, sharp lawm, sharp lahkawng ni n mai lawm ai yaw, galoi tim sadi ra gaw, HTML code ni gaw, langai mi shut timung, full stop langai a shut mat timung, internet laika man gaw, shi gaw n pru mat ai, error madun na re, dai majaw, HTML code ni jahkrat ai shaloi grai sadi ra ai hku re, ndai hku re na, ngu sai nga yang, ndai gaw background, ndai background ndai gaw, ya, anhte na background gaw awa yawng i, ndai ahtoi yawng rai nga, dai gaw anhte gaw, Jinghpaw Jinghsan gaw atsing yawng ra ai, atsing yawng hpe copy ku, copy n kam ku jang mung, ndai gaw, na ndai 0B3B0B nga dai hpe alut la na she, ndai gaw wa jahkrat ya timung hpan n ra yaw, 0B3B0B ngu na wa jahkrat ya, ngu sai nga jang, ndai gaw hover, hover ngu gaw ya anhte ga shadawn, ndai zawn re, menu ntsa ning nga click dat jang, shi gaw color galai maw wa ai. Dai color galai maw wa ai de a, dai hpe gaw ga si, dai hpe gaw hover ngu na tsun ai hku rai nga ya, dai hpe n galai sai i ngu jang, save galaw de yaw i. Okay, save galaw dat sai. Ya, ndai zawn re na menu color ni galai maw sai. Ndai hpe gaw ya, menu ni hpe mung, color hpe mung, tinang amyu myu ra ai hku na, tinang gaw tsawm la ngut sai, myit dik sai nga jang ya, menu ni bungli galaw na matu bai ra wa sai i, ya ga shadawn ya sumla click dat ga. Shi hpa n pru wa, video click dat ni shi hpa n pru wa, hpa n pru wa, nta gaw click dat jang nga pru wa na re. Hpa majaw i nga yang, nta nga shara gaw anhte gaw nta na link bang da ya ai re majaw, ya dai majaw ya, mahkawn nga gaw click dat jang, mahkawn hte seng ai ni yawng pru wa na matu, ndai menu bungli galaw ai ladat hpe bai sa mu ai wa i. Ya ndai mahkawn nga hpe gara hku galaw na i nga jang, link bungli gara hku galaw na i nga jang, ndai mahkawn nga ya, ndai gaw label i ya, hpa majaw mya anhte label jaw ra ai ngu gaw, ndai gaw ahkyak wa sai, ndai label nga i, ndai label nga na mahkawn dai hpe click dat ai shaloi, ndai gaw mahkawn rai sai i. Ndai gaw na mahkawn nga hpe, ndai htaw ntsa na, ndai URL link hpe copy ku dat ga. Copy ku dat sai, ngut sai nga jang she, ndai menu i, menu na edit box kaw bai wa na she, ndai gaw, shi gaw, ya anhte na gaw, myit na gaw mahkawn nga i, ndai mahkawn nga ndai sharp 2 nga i, ndai gaw, sharp 2 nga ndai gaw copy ku na she, ndai gaw wa jahkrat dat ga i. Myit anhte copy ku wa label mahkawn hpe wa jahkrat dat ga i. Ndai hpe ndai hku jahkrat dat, ngut sai nga jang, ya mahkawn ngut sai nga jang ya, anhte gaw sumla, shiga i. Shiga na label copy hpe bai, URL hpe bai copy ku, ngut sai nga jang, ndai kaw bai sa na, shiga nga ai shara kaw bai link dai hpe wa bang ya i. Ndai hku bang ya, ngut sai nga jang, ya, sumla ngut sai nga yang, sumla hpe bai copy ku, htaw ntsa kaw na, URL hpe copy ku, ngut sai nga jang, ndai gaw sumla, sumla nga na shi link jaw da ai shara kaw, paste bai wa jahkrat ai ya, sumla ngut sai nga jang, sumla hkrung i ndai video, ndai na matu copy ku, copy ku na she, video na matu, ndai gaw link bai wa jahkrat. Ngut sai nga ya, anhte galaw da gaw, ma masai ya, ndai gaw, link n mai n bang she gaw, software ni, labau ni, computer ni, ndai ni gaw, anhte link e n lu, post e n lu galaw shi, label e n lu garan shi majaw, ndai gaw n lu bang dat ai shi i, ngu yang save galaw dat ga i, save galaw dat na ya, anhte ndai hku rai sai i, rai sai gaw she, ya, ga shadawn ya, mahkawn ni madat mayu ai nga jang, mahkawn nga gaw click dat ai shaloi, shi gaw mahkawn hte seng ai, mahkawn hte seng ai ni yawng pru wa na sai. Dai gaw shaloi, hpa majaw i nga anhte ni link wa jahkrat da ya sai re, link wa matut da ya sai re majaw, ya ngut sai nga yang sumla, sumla nga gaw click dat jang, sumla hte seng ai post ni yawng pru wa na, video nga gaw click dat jang, video hte seng ai post ni yawng pru wa na, computer nga gaw click dat jang, hpa n pru wa, hpa majaw i nga yang computer hte seng ai post hpa e n lu galaw shi re majaw, dai majaw, aloi sha re, ndai gaw galaw dat na, ndai gaw COMPUT ya computer, ngu yang, majoi galaw dat ngu jang, dai gaw label gaw COMPUT, computer ngu na galaw na publish galaw dat. Ngu jang, ndai hpe view hpe galaw dat. Ngu sai nga yang, ndai computer nga label ndai hpe copy ku. Copy ku ngu jang, ndai kaw sa na, menu ndai computer nga kaw wa jahkra dat ngu yang, save hpe galaw dat. Hkrit mi la dat ga i. Ndai gaw enable error hpe pru mat nga ya. Kalang bai ga galaw ga i. Ndai computer sumla, sumla video, software video ya computer nga n pru mat nga le. Ya, ndai gaw computer nga ndai video. Awu ya, ndai gaw anhte error byin masai, shut masai. Ya, error byin masai, shut masai nga yang mung hpa n tsang ra yaw, ndai gaw shut ai ni hpe, ndai hku hpe delete galaw la. Delete galaw la ngu sai nga jang, anhte gaw nnan bai jat bang na i. Tinang nnan bai jat bang mayu ai hpe, copy bai ku dai majaw ngu ai, link ni langai mi, hti mi pyi error n mai byin ai i, link error byin sai nga jang, kalang dat. Anhte na laika man gaw bungli galaw ai lam ni, kalang dat shut ma ai hku rai nga ai. Ya, ndai zawn re na bai pru wa sai i. Ya, ndai myit na anhte copy, ndai na computer i, ndai computer na, ndai label i, sorry, ndai computer label ndai hpe copy ku yaw. Copy ku ngu sai nga jang, ndai gaw sa na, myit na computer nga ndai shara gaw paste wa galaw dat ngu jang, save galaw dat jang gaw, okay na sai. Ya, yang gaw, ya, nta nga gaw click dat jang, Edison nga nta, ndai gaw i, madung pru wa na sai. Dai gaw, computer nga gaw click dat jang, shi gaw computer nga hte, ya, ndai gaw link ni, gara hku bungli galaw nga i, dai hpe chye na na sai i, ya, ndai gaw, ndai hku rai sai nga jang, ya, anhte gaw blog langai mi ram ram hkum tsup wa sai i, tsawm ai lam ni mung ngut wa sai, ndai blog hkrang ni mung ngut wa sai, mahkawn ni chye bang sai, hpa ni chye galaw sai nga jang ya gaw, hpabaw bai galaw na i nga jang ya, ndai layout kaw sa mu wa shaloi i, ndai gaw, jat mayu ai ni i ya, hpabaw jat mayu i nga jang gaw, ndai gaw, blog list i, ndai blog list ngu gaw ya, tinang a, ndai gaw, kaga website i, kaga tinang sa hti hti re website ni a list ni hpe bang mayu ai nga jang, nga na ndai gaw hpabaw bang mayu na i nga yang, ga shadawn, Jinghpaw Tingsan i, Jinghpaw Tingsan na, ndai blogspot hpe bang dat yu ga i. Save galaw dat ga. Ngu yang, view bai sa yu dat ai shaloi, ndai gaw Jinghpaw Tingsan nga, ndai blog list ndai gaw pru wa sai i. Dan rai jang, ndai gaw tinang gaw, tinang hti hti re blog list ni hpe ndai gaw mai jahkrat da i. Ngu sai nga yang, ndai blog list ni hpe mu, tinang gaw amyu myu mai gara kaw sit na i, ndai hkran de tawn na i, gara hkran de tawn na i nga, amyu myu mai galai la ai hku rai nga ai. Ya, ndai zawn zawn re na, langai mi tinang gaw, ndai tinang na setting gaw, lama mi galai mi, langai ngai galai, ndai hku zawn zawn re na, galai ngut shagu save galaw dat ga i, te cha sai nga yang, save galaw dat na, ndai view bai galaw dat i, dan yang, blog post nga ndai hkran de du maw wa sai i. Ya, ndai gaw, ndai zawn zawn re na, blog langai mi lu sai. Ya, hpabaw bai ra taw i nga, ndai header i, header bai gaw bai tinang gaw bai shatsawm mayu sai, tsawm tsawm re bai galaw mayu sai law nga jang gaw, header gaw hpabaw bai galaw ra, header langai mi bai galaw ra sai. Ya, Jinghpaw Tingsan nga na i, ndai gaw header ntsa gaw i, ndai Jinghpaw Tingsan nga na ahtoi hte re na ndai guitar sumla ni, ndai ni gaw tinang hkrai tinang Photoshop hte shing n rai yang mu, ndai banner ni galaw ai software nga ai, dai software hpe lang na tinang gaw, tinang ra ai design hpe tinang gaw galaw la ra ai hku rai nga, dai zawn rai galaw la na save ngut jang she, dai header hpe she, tinang a blog kaw bai lang ai hku rai nga, ya ga shadawn, ya ndai gaw, Jinghpaw Tingsan, ndai header shara gaw galai mayu ai nga jang, ndai gaw i, from your computer nga ndai gaw i, shing n rai yang mu, tinang gaw kaga website gaw sa upload galaw da na, link hpe ndai gaw wa jahkrat na, ndai gaw shi na URL hpe mai lang ai mu nga ai, ndai gaw, tinang a computer kaw na, lang mayu ai nga jang gaw, Jinghpaw tingsan galaw da ai header hpe bai madun na i. Ndai header galaw da nga yang, ndai hpe upload galaw dat i, header shara gaw upload galaw dat na, ndai gaw, ya, ndai behind the time nga description nga ndai gaw click da sai nga yang, ndai header ndai gaw, ndai title hte description nga hpang kaw rai mat na re, dai majaw, ndai Edin Sun ngu ndai title hpe Jinghpaw tingsan gaw n ra masai re, n ra sai re majaw, ndai gaw makoi kaw na, save galaw dat na, ndai gaw yu dat yu ai i. Ndai zawn zawn e na, header mu lu sai, menu mu lu sai, ya, block hkrang mu lu sai nga jang gaw, ndai ram nga jang gaw, blog langai mi online ntsa gaw gara hku lu shapoi la na ngu hpe gaw, ntsa lam ram gaw chye na na sai ngu myit mada ai hku rai nga. Grau na tinang gaw ndai blog function i, ndai option ni hpe tinang gaw grau na law law kajam i, ndai HTML ni, template ni hpe tinang gaw law law ndai layout ni hpe i amyu myu galaw shaman ra hku rai nga ngut jang, blog hte seng ai hpaji jaw ai laika ni, post ni hpe ma tinang gaw hkan hkaja na tinang a blog kaw chyam yu i, amyu myu chyam yu rai jang, bat mi ram nga jang, blog langai mi hpe atsawm chye galaw na re ngu myit mada ai hku rai nga ai. Ya, ndai blog ndai hpe hpa baw naw galaw mayu ai i nga jang gaw, galaw mayu gaw grai law ai hku rai nga, galaw galaw rai jang, hpa mung galaw mayu wa na ra ai. Rai timung, ya law law sai gaw, ndai ram nga jang, blog langai mi lu na, lu shapoi da na sai ngu myit mada ai law. Dai majaw, hpa mi rai rai, lakang ninggam langai mi ram gaw, akyu nga na re ngu myit mada ai hku re. Yawng hpe grai chyeju kaba sai yaw, bai hkrum ga.